sekarang nih kami on the way mau bergerak pergi Konelayan untuk lawatan sambil belajar lah field trip kami sekarang. Paslah dulu. Udah depan guys. Sekarang kita akan buat lawatan ke Koperasi Kemajuan Perikanan Konelayan. Contoh lah. Macamnya. Satu minggu berapa kali macam tu atau pakai bulan? Hai, nama saya Juliana Fitri Jari, boleh panggil Jujo, nomor metrik BS 25110104. Assalamualaikum and hi. Nama saya Hasfinaliza binti Abu Bakar, nomor metrik BS 25110073. Hai, nama saya Narasnizat binti Jamaluddin, nomor matriks BS 2511047. Halo, nama saya Narsisa binti Nalhat, nomor metrik BS 25110154. Hai, nama saya Lisban Gaji, nomor metrik BS 25111018. Nama saya Daniel, nomor matrix BS 25110-150. Oke, spesies yang terdapat di Konelayan ini yang dorang jaga adalah kerapu hybrid, ikan siakap dan juga bawal mas. Oke, dimana kerapu hybrid ini dorang import daripada Indonesia Bali, dimana dorang akan setiap batch dorang akan ambil 18.000. Kenapa 18.000? Dorang punya tank terhad kepada 200 tank, dimana 60 tank untuk dorang letakkan di tank hasuan. Kerapu hybrid naik ke 4 inci ke atas, mereka akan antar di trayong, yaitu di tangkar ikan ini. Sistem yang dorang gunakan adalah dua, yaitu yang pertama SEN, yaitu Sabah Efficient Nursery Tank System. Yang kedua adalah Floto System, di mana sistem ini sangat berguna untuk culture ikan-ikan 3 spesies tersebut. Seterusnya saya akan menerangkan mengenai pengurusan hatchery di Konelayan. Mereka menggunakan sistem flush, di mana sistem ini dorang menggunakan pengurusan pertukaran air secara berterusan, di mana pipe air itu akan mengalir secara 24 jam. Mereka akan diberi makan selama 2 kali sehari pada pukul 9 dan pukul 2 petang. Pengurusan hatchery ini perlu dijaga selama 24 jam bagi memastikan semua anak benih sentiasa dalam keadaan yang sehat dan selamat. Bagi ikan yang berpenyakit ataupun bermasalah, mereka akan dikuarantin dan menggunakan rawatan air tawar, di mana ikan yang terkena penyakit akan direndam di air tawar selama 5 menit, bukan penyakit yang dijangkiti ikan. Oke, ini adalah contoh rawatan di sini. Ikan yang akan sakit ataupun yang terkena disease akan masuk dalam sangkar yang mereka sudah sediakan lah. Dan seperti yang kita lihat, ikan yang mati itu akan dikubur dan dibuang di sebelah sana nanti. Oke, sekian. Hai, hari ini saya akan menerangkan bagaimana cara Konelayan menjaga pemakanan dan kesehatan ikan siakap, kerapu dan bawal emas di sini. Yang pertama, saya akan bincangkan tentang pemakanan. Cara pemakanan dekat sini, mereka akan memberi makan ikan 3 spesies tadi pagi dan petang. Dan cara pemakanannya macam yang semua tengok pellet di sini, ini adalah saiz 4. Saiz 4 ni untuk ikan yang macam dia nak dewasa sikit sudah. Manakala pula bagi cara penjagaan kesihatan ikan kerapu, siakap dan bawal emas, kalau ikan tersebut sakit, mereka akan rendam ikan tersebut dengan menggunakan air tawar supaya penyakit virus ataupun parasit yang berada di badan ikan ataupun ikan sakit akan dapat hilang secara semula jadi. Untuk seterusnya ialah untuk biosecurity dan pengurusan kesekitaran di pusat asuhan ikan kerapu hybrid di Konelayan Laya-Laya, ialah seperti menggunakan sangkar yang terdapat di atas ini. Seterusnya ialah CCTV dekat sana di ujung.
baik. Untuk sekarang ini saya akan cerita tentang biosecurity yang terdapat dekat Kau Nelayan ini. Yang pertama sekali, dorang untuk staff-staff yang bekerja dekat sini, mereka akan memastikan untuk setiap staff sebelum naik ke sangkar, dorang akan pakai boot serta sarung tangan sebelum dorang mau harvest kah, dorang mau buat treatment untuk ikan, untuk mengelakkan dorang daripada kena cedera dekat ikan lah. And then yang sekarang ini dorang coba usaha untuk pakai safety jacket lah. Oke, untuk sekarang saya akan cerita tentang cara dorang manage dorang punya pembersihan sangkar ini. Yang pertama sekali dorang akan asingkan dulu ikan ini pergi ke sangkar yang kosong lah. And then selepas itu sangkar-sangkar yang kotor nih dorang akan bawa pergi sana. Cara dorang mau kasih bersih sisa kotoran yang ada dekat sangkar tuh, dorang akan menggunakan water jet lah. Nah, sudah bersih, selepas dorang kasih bersih itu dorang akan keringkan. Kalau sudah kena kasih kering, and then baru dorang boleh masukkan balik ikan yang sudah diasingkan. Apa yang kami dapat dalam field trip ini adalah kami dapat tahu cara ternaknya, yaitu ada dua cara. Yang pertama ialah menggunakan tank, dan kedua ialah menggunakan sangkar. So, kami juga tahu cara untuk penjagaan dia. Dan selain itu kami juga tahu cara untuk merawat, yaitu menggunakan air tawar saja. Oke, apa yang kami dapat sepanjang field trip kami ini, summarize lah. Kami dapat belajar lah sistem-sistem yang digunakan dalam peternakan di Tuaran inilah. Terutama di laya-laya itu dorong pakai hatchery itu dorong pakai sistem tank, di sini dorong pakai sistem cage. Oke. Yang kedua, apa yang kami dapat ialah kami dapat tahu cara ikan apa yang dorong culture di sini. Yang tadi saya tangkap lah 3 jenis itu. Nah, seterusnya environment di sini sebenarnya sangat sesuai untuk culture ikan. Sebab kualitas air dia terkawal lah di sini. Sekarang saya akan menerangkan tentang ide inovasi untuk penambahbaikan. Ide inovasi yang pertama ialah mesin otomatik parameter kualitas air. Kebaikan penggunaan mesin otomatik ini ialah yang pertama mengurangkan kematian ikan. Penyampaian data kualitas air yang pantas akan membantu mengelakkan kerugian daripada keadaan air yang buruk. Kebaikan yang kedua ialah meningkatkan kecakapan. Mesin ini akan mengurangkan keperluan pengumpulan data secara manual, menjimatkan masa dan juga pekerja. Kebaikan penggunaan mesin ini yang ketiga ialah meningkatkan keuntungan. Mesin ini akan membawa kepada hasil yang lebih tinggi dan meningkatkan kualitas ikan dengan mengoptimalkan keadaan dan meminimumkan tekanan dengan sistem otomatik. Dan yang terakhir ialah sistem amaran awal. Pemantauan proaktif parameter seperti amonia atau kekeruhan boleh memberikan amaran awal terhadap potensi penyakit ataupun peristiwa pencemaran. Ide inovasi untuk menambahbaikan yang kedua ialah penggunaan mesin penghalau burung berkuasa solar. Kebaikan penggunaan mesin ini yang pertama ialah mesra alam dan kos tenaga rendah. Peranti ini menggunakan cahaya matahari melalui panel solar untuk mengecas dan tidak perlu bergantung kepada tenaga elektrik utama atau perubahan baterai yang kerap. Kebaikan yang kedua ialah perlindungan harta dan aset. Burung yang bersarang atau membuang najis pada struktur kolam boleh mengakibatkan kerusakan. Dengan mesin penghalau burung ini akan mengurangkan kerja pembersihan, penyelenggaraan, dan potensi kerusakan. Kebaikan yang ketiga ialah bebas bahan kimia dan mesra alam. Mesin ini direka selamat untuk manusia, hewan, dan hidupan liar yang bukan sasaran. Kebaikan yang keempat dan yang terakhir ialah kurang penyelenggaraan dan tempat yang fleksibel. Mesin ini tidak memerlukan wayar dan boleh diletakkan di tempat yang sukar dijangkau. Setengah peranti mempunyai sensor pergerakan dan hanya aktif apabila diperlukan. Ini menyebabkan penggunaan kuasa listrik yang kurang. Dorang culture Seterusnya environment di sini Ya.